Le jour de l'enterrement, il pleuvait sans cesse. Une pluie fine et glaciale qui semblait vouloir pénétrer jusque dans mes os. Le cimetière était gris, boueux, et les pierres tombales s'élevaient comme des silhouettes figées, témoins muets de notre chagrin. J'étais là, debout parmi mes frères et sœurs, mais j'avais l'impression d'être étranger à leur peine. Eux pleurèrent bruyamment, s'accrochèrent les uns aux autres, tandis que moi je restais silencieux, le cœur serré mais sec, comme si les larmes m'avaient été arrachées depuis longtemps déjà. Ma mère reposait dans le cercueil qu'on descendait lentement dans la fosse. J'aurais voulu ressentir de la douleur, du regret, un reste d'amour. Mais il n'y avait en moi qu'un vide amer. Je savais pourquoi. Elle ne m'avait jamais aimé. 2 jours plus tôt, le notaire avait lu le testament. Sa voix froide résonnait encore dans ma mémoire. À mes enfants, 1 million d'euros à partager équitablement. Puis il avait marqué une pause avant de prononcer mon nom. À lui, rien, rien. Pas une pièce, pas un objet, pas une lettre. Comme si je n'avais jamais existé. Je m'étais sentie effacée d'un trait, rejetée une fois de plus, comme je l'avais été toute ma vie. Autour de la table, mes frères s'étaient échangés des regards gênés. Ma sœur, elle, m'avait lancé un sourire mesquin que je n'oublierai jamais. Elle savait. Elle avait toujours su que je n'étais pas l'enfant désiré. À l'enterrement, elle s'approcha de moi, et pendant que les autres s'inclinaient devant la tombe, elle glissa sa main dans la poche intérieure de ma veste. Quand je m'en rendis compte, il était déjà trop tard. Elle m'avait volé les quelques photos et le bijou de pacotille que j'avais gardé en souvenir. La colère me brûla, mais je ne dis rien. Personne ne m'aurait cru. Personne ne m'avait jamais cru. Quand la cérémonie prit fin, les gens s'éparpillèrent peu à peu. Je restais seule, figée devant cette tombe fraîche, la terre encore meuble, les fleurs déjà trempées par la pluie. Je me sentais vide, inutile, rejetée jusque dans l'héritage, jusque dans la mort de celle qui aurait dû m'aimer. Le lendemain, incapable de supporter le poids de la maison silencieuse, j'y retournais. Le cimetière était désert, les arbres nus semblaient grincer dans le vent. Je me tenais devant la tombe, à contempler la pierre froide où son nom brillait encore. Le temps passa, lentement. J'essayais de me souvenir d'un geste tendre, d'un mot doux, mais rien ne venait. À la place, défilèrent les repas où elle servait mes frères et m'oubliait. Les soirées où je cherchais son regard et ne trouvais qu'un mur de silence. Je m'assis contre la tombe et peu à peu, la fatigue m'alourdit. Mes yeux se fermèrent. Je sombrais. Dans mon rêve, elle était là, ma mère. Elle se tenait devant moi, vêtue de noir, son visage blafard comme une statue. Je sentis mon souffle se bloquer dans ma gorge. « Pourquoi ?» demandai-je d'une voix brisée. « Pourquoi ne m'as-tu jamais aimée ?» Ses lèvres s'étirèrent lentement. Ses yeux étaient vides, glacés. « Parce que ton père t'aimait ?» répondit-elle. Ces mots claquèrent comme une sentence. Avant que je puisse parler, elle sortit un couteau. La lame étincela d'une lumière irréelle. En un instant, elle me transperça le ventre. Une douleur atroce, brûlante me traversa. Je hurlais. Je me réveillais en sursaut, trempée de sueur. Mais la douleur était là, réelle. Je baissai les yeux, ma chemise était couverte de sang. Le sang coulait de mon ventre, chaud, rouge, impossible. Je reculais, affolée, jusqu'à heurter la pierre tombale. Et là, je vis quelque chose d'encore plus terrible. Des lettres, écrites en rouge, sur la tombe elle-même. Ce n'était pas de la peinture, c'était mon sang. Elle disait « Reviens, sinon je te tuerai ».